masak sambal tapi diceplokin telur. Ini karena aku lagi males masakin satu-satu telurnya, jadi aku ceplokin aja langsung dimasak bareng sambalnya. Walaupun bentukannya rada absurd dan sambalnya kematangan, tapi ini enak buat dinikmatin sendiri, apalagi buat menu akhir bulan kayak wareg dah pokoknya mah bikin abis nasi. Ini dia bumbunya, kita goreng dulu sebentar, lalu kita angkat dan di blender. Nah, karena tadi aku lupa masukin tomatnya, kita masukin tomat di sini. Blender sampai halus, lalu kita masak lagi, kita goreng. Jangan lupa dikasih garam, kaldu bubuk, dan gula pasir. Kalau ada terasi, boleh ya ditambah terasi biar makin sedap. Terakhir tinggal masukin telurnya. Tunggu sampai matang dan siap disajikan.